Tsatie kemeyie selaketa hauha, Vepuozo Vezü, puo Khomia tuo, puo pfuza Late Vetsüta Vezü, puo khriethou pfhephrie kelo sükeseu. Atoko Kire, puo Kewemia puo. Kerieu kenu, Atoko Kire pfhephrie kelo sükeseu kita. Pfhephrie kelo sükeseu Atoko Kire, puo Kikemia puo, puo pfuza Sizo Kire. Puo khriethou pfhephrie kemerieu, Vekuozo Vezü, puo Khomia, puo pfuza Late Vetsüta Vezü. Third place ngukelie, Veloya Suro mu fourth ngukelieu, Kepukhoi Suro, nie rei silie di uko Nagaland Wrestling Association office bearers ko, uko guest of honour ko keze di merhi photo batuo, süla rüzhü kilie ro nieko pezie ra hau le tha di, uko rüzhü chüpie banner nieko pezie ro. Vekuozo Vezü, Atoko Kire unie, kerieu kenu Atoko Kire, pfhephrie kelo sü kita. Vekuozo Vezü, Atoko Kire unie kene kemo nu. Atoko Kire Angami vilete. Thie Nagami kene kenu, kene kevitho, Atoko Kire Angami. Kenie chükenu, Vekuozo Vezü, kevitho seu, Veloya Suro mu kevitho dieu, Kepukhoi Suro.